Tini o ang bubagrano logi rinani hinwi IPFT, ang agi IPFT khai tongo. Yot IPFT ni AGS o tongmani, tini ang Tipra Motha o chini candidate ni twiwi ang bono tini birbiti rwo. Tabuk sinimung? Sinimung ani Birho Debbarma. Bo kamini? Obo Bidyachandra Para. Poschim Jwraina Khola. Bo candidate agi bo bachakha bo. Ang 2015 o IPFT ni wngwi candidate wngwi phaijak. Tabuk Tipra Motha phai paikha ta? 2015 ni. Hambai. Bai, tini Bidyachandra Para, West Jwraina Khola. Tini belai kheno tongthogo, tamni hinmale agi chini, agino ma hinsina khe chini IPFT ni kwcham leaders rok jotono tabuk na, tabuk IPFT o tonglailiya, tamni hinmale IPFT BJP borok khomota tongmani pore oroi poroi wngbaikha, manthai sokthai hoite bonchito, taise Tipraland santhani, o Tipraland bo Bidhan Sabha tisajakya, taise BJP rok bo borok Tipraland sanya, borok unnoyon, unnotto, develop no se naio rok hinwi nai je borom gwnang NC Debbarma no logi twi nai press meet khaima rok no oborok teibo chajak yangjak baikha. Aboni bagwi borok tabuk ekmatro Greater Tipraland ri manai, chwngno phiyok manai hinkhe bubagra no hinwi uansugwi o vote rok no borok magna khaina muchung liya. Aboni bagwi tini Brihoni netrite oro tini 10 family ni 35 voter borok phai hapai laikha bubagrano hamjagwi. Briho hwnkha hwnkhe bo 2015 o bo ADC o bo bataikha. O Jirania Khola o na? Jirania Khola o borok khubui leaders kwcham ebong leaders kaham. Borok phaimani bagwi belai khe ang paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai yapharo. Tei borokno kha bai khuk bai bubagrani wngwi ang lamsogo. Belai kheno Mandaio omo hai khe taisingono Satpara o aro bo chwng lamsokma panda khalai phaio. Tabuk oro bo lamsokma panda choli tongo. Teisa lamsokma panda wngnai oro Brigoda o aro chini Kumari bo phainai. Ah jaga o bo borok ring wngwi tongo, oro bisi dwglai liya hinwi no chwng dolaijak. Hambai, jotono khulumbaikha.